Ardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Prenifying kora trok arni lakhakre pho Mohamaya constituency ke parlo dokmoka VDC bhavan ahemalong Department of Agriculture pen patir piponsi lakhakre pho Mohamaya constituency along kadokawi thongkya brai CPS atumaphan hana chili ke ronpon bangso hana chili ke ronpon along kache tongdun Mohamaya VDC chairman Rajesh Teron Mondol BJP president Purno Ingti Department of Agriculture Dipupen kache tongdun AEA atum Mayaram Phangcho Kobin coach Munuranjan Tiso lapen Noren Be lapen penang anatum chetongdun Hana chili ronre aprang koson si han katiki nangjima lapen koson si ho or ke pinangjima lapen komantua porsi ho or ke pinangjima lahai huyalam Munuranjan Tiso pen than dekang lagi Mohamaya constituency phanchat pini dakeron ke lapen te aprang keron kita tu thulang manang itu along constituency la litung na san pini asan pidam lo hai patumi abang ani to normative pilo pini bang dak Mohamaya pilo yo asan lo lapen tu non keron department pen hamjang la pen puru yathe da khetya ko to phan keron la ke 15 nong Mohamaya constituency lo BDC chairman ai office along la hai khetya to phan hang si pini la ni to hamjang la pen alu puru yathe ron lo achi puru yathe chili ron lo pen alang litan da pini la mupon pen ko sosi klemnam nai mani litum department hin pen ke thando nilo la hanjang abang ke par big halong ilin la 300 gram sana chili enang ko apen mo ladak by chance ladak inki pene do bote department of hanang khanang ko ladak nitun department of ben dawai hi hui tam chi ang litum han idul ko hai aso phike ala hai ke bayalam da thano hai ke bayalam ke than pamelo ekdom asas pa pamisi ba nai pulo sabla long live Kecia Sopal sitkap kepek ditum kre Kecia Sopal sitkap kepek ditum kre Komajia long tami APH Chelsea song pen most 2021 close to tria puthak ning kang samse mate chedon dundepu chepaklangsi me theng tom pen kache song padopon Kedam tangar ni pen along APH Chelsea song pen kache song pon most 2021 close to 3 along ketok dak Karbiang long autonomous council ang hoi ing hoi kep kechia toma phananta ing pudaga puthak che song pon bomlu Son Sivolong Komaji Ponglok Pet Arlotami Penang An Armu Chingrom Si Bangso most 2021 close to 3K pa private nangji purat thor pak pen me theng tom ot crisis che song ponlu APH Chelsea mai phu jai kathar organizing secretary Kursing Timung Tame Bangso kache song along che tong dunsi kache song angtong pathipon no PIMOS along ilitum a CEM ta sohi dundet sohi hedat asonte messenger podlo ilitum a CEM sohi kache pi mane alang li ke election pensi ke high CEM kache plan ke di la si demokrasi wateng lote alang li ilitum alar si sohi kache pi dunlu Karbiang long ke doan arat alar si alang li sohi kache pi dunlu an ke tarmane ilitum anta che kroy dunlu pulojo long recap da che jordep nai puta itum anta che kroy dunlu lapul autonomous state ta autonomous state abang ga phibi tu kokla autonomous council anta pawidep nang jipu itum ta che kroy dun det lo la son che plan det an ke jong itum long li athema itum ge ong epic ke la ong epic apa si itum phanang ke rai ji si la sik schedule ke bilo la pen sik schedule pen si ingker het lo alang litum open pu bom ing pu ang pu bom hala sik schedule long kon nasi open pu ke thek long nang pe klang tha thek the alang litum thek klang a thai la si la ke la long recap ande abinong ke karbia tu long ri thom gap chingbar chit si litum ka hodai lo la pen ke lan chot takali lang non pen na para ke akon li ako putulo non pen na para ke pewang long nang nelo putala tum pupi ande wang thu bom pu anke la ke thom gap kali mo api ke pli gap o gap ke right tip kang yang pola ke pi choji nang tu man ning long ke na tum la tum kar bi pu ang ning ang thin ave nang tum lo a vi ma si ave nang tum rod ak pusta nang lang stala bang ke avi ave nang tum kar bi a ke po avi ave nang tum lo ni tum PSL silong non ke claim tum
non owe kimi tu mangke la so abi ani ang tin dolo non mangke karbi but ing long aso po bangke atau mang identity bang elo FPSL kilo ta BJP long gedo RSS long gedo karbi tu mangke kini ni karbi tan kin nang take away la tum ke karbi long Nijang Garbiang Long Arlo, Kopili constituency ke parlo, Kheroni Tharve Hidialong, Puthot, Rongkimi, Kesengpon. Bangso Rong Amen Laki, Rong Klarbong Pusi, Irpon. Bangso Rong Asar Laki, Sikaring Tia Phansi, Bakponlo. Lapen Risobasa Banki, Apollo Scrum Sa Phansi, Pekponlo. Bon Sitami, Bangso Rong Laki, Karbi Hong Hari Adhoram, Ajutang Lapen, Christian Aron Ajutang Pensi, Kangbura Manpeng, Batpon. Labang solong Christian Arona jutang penle pastor Joseph Terona hin pensi jang thuvit pon pen ronga saraman bat ponlu lapen thu Karbi Hong Hari adhorama jutang penle nokbare habe kong longsing tongbi lapen sar habe rajan katharatum ari deng pen poho supong paphung pon lapen labang solong rongbe rong thak arong asar penang an chetong dun lapen kithe kidingatum sitami chetong dun si hirjume sitame hangpi dun Dongka Mukampen, Jitul Ronghang, Karbiang Long News. Karbia Khai Bom. Lasi Karbia Khai aku penta rong saru besar kecil itu. Labangsu sarular kecil iki lagi habi pinpu tumpensi lagi serwan ruruam nam nang pol lapen alang litumsi ni litumapan labangsu ser tup mate rong sar na cuma sar na ipo Nilip Kasomari Presbyterian Amondoli Ningkaning Koira Phokechok Silver Jubilee Kapaman Pon Nipaing kora trok Koilamati Presbyterian angkang Mondoli Krehini ang bongpen Kasomari Mondoli Artaningkan ingkoira Phokechok mati Silver Jubilee sitami pamanpon Bangso Kasomari Presbyterian Church laki 1996 Bosik Nipai Krehini Arnisi Eponlo Lason si dobom bang bompen Nipaing kora trok 2021 Arni Silver Jubilee sitami pamanponlo Bangso Kapaman Ponalong Kasomari Mondoli Amaipu Horing Dibensi Maichari Pon Diekon Jiten Rongpipen Mondolia Phurkimi Radaphan Thanpon Lapen Pastor Samuel Lalmuan Puai Ahinpen Arnamalam Sitami Thanpon